káda día pe ñaime jevy ñandivekuéra ko árape ñamyesakãmi hag̃ua ojupekuéragui Ñandejára ñe'ẽ porãite ha ko árape akonsiderase penendive ko capítulo 8, los versículos 30 al 33 del Evangelio de Lucas. Pépe he'i ñandéve péicha, Jesús he'i chupe pe mba'e pochýpe, pe mitãkaria'y oĩ va'ekue poseídope, Mba'éichapa nde réra? Ha ha'e he'i, Che che réra Legión. Ha pe legión hína peteĩ multitud realmente. La legión de los soldados romanos oĩ va'ekue compuesto por 4000 a 6000 hombres. Péicha he'i hetágui umi mba'e pochy oike va'ekue ipype. Ha upépe ojerure Jesúspe ani hag̃ua omondo chupekuéra yvykua pypukuetépe, péva la abismo hína, ha pépe oñemondo chugui amo en el principio. Ha ag̃ui, ag̃ui upégui heta kure okarúva hína pe yvyty rehe, pe cérrore. Umi mba'epochy ojerure ojeheja hag̃ua chupekuéra oike umi kure rehe, ha Jesús oheja chupekuéra oike. Ha umi mba'epochy osẽ upe kuimba'égui ha oike umi kure rehe, ha hetakue umi kure oho ojepoi ýpe ha upépe omanomba. Péa hína la destino final del enemigo. Ha'e hoy'upátante voi chupe g̃uarãngo oĩ tata voi preparado. Péro lamentablemente pe tata oĩva preparado avei umi iñe'ẽrendu'ỹva la Ñandejárape, umi odesidíva opermiti el enemigo okondusi la hekove, péva avei la idestino. Ko'ápe ñande jajuhu ke Jesús oguerekoha podér okontrolávo la naturaleza, ojoko kuri pe yvytu hatã, pe y opu'ã va'ekue yvatete, ha ko'ápe el enemigo mínimamente 6000 demónio oĩ pépe, pórke ha'e he'i voi ijehe pe tapicha che che réra legión hetaitereígui, upéva la imbareteteígui. Pe tapicha ndorekóima control sobre su vida-gui. Sin embargo, ko'ág̃a oñemboja, oñesũ Jesús renondépe, ojerure misericordia, ha Ñandejárango nde ha che ñañemboja ha'óra henondépe. Taha'e ha'e la ñane situación, ha'e oĩ dispuesto ñanemopu'ãvo. Noimportái ndépa eikóma tyryryhápe, ndaiporivéima esperanza según los médicos, según nde propia familia. Ñandejára ikatu ombohasa nde la ipo ha nemopu'ã ojapo haguéicha ko tapicháre. Ha ha'e ñanemopu'ãvo ñanemonde pyahu ha ñandeprepara ñaime hag̃ua hendive Irréino. Ñañemoĩkena ipópe ko árape ikatu hag̃uáicha jaiko ñandave ko ojehu haguéicha ko ñande rapichápe. Pe mba'e pochy oheja chupe ha ha'e opyta py'api ro'ýpe. Péa pe bendición aipota nemoirũ ko árape. Añua guasu ndéve g̃uarã ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.